No bo były huki, strzały, rewolucja październikowa. No to psa nie ruszy nic. I te nie kapią. Te nie kapią. A te Kasia ma te kapią. Proszę odłożyć gruszkę i zaopiekować się lampionką. Jak ty się opiekuje? No tak właśnie. Tak jak w życiu. A to jest bardzo trudno puścić. Bo to co chwilę opada. Śmiejcie się. Ja mówię o lampionach. Ja wiem, o czym ty mówisz. No, głodny upływ na myśli. Beata, O, stoi. Go nauczyłaś się stać. I teraz Pisałaś się. pisała się. Lucia, bo palisz sobie bokiem, bo on już jest duży. palisz. Jak nie będziesz dopuszczać powietrza, to się spali. No i trzeba pomału puszczać do góry, zobaczyć czy wyleci. Jak nie, to łap go za te obręcze. Nic się nie stanie. No i tu teraz proszę puścić. Proszę puścić. Już powinien pójść do góry. Ale musisz go podnieść do góry, za ten obręcz, więc nie sparzysz się. Tu? No. I próbuj go puszczać. On ci będzie opadał, to go łap za te obręcze. Ale No czas! puść. Leci! Leci, łap go. Już powinien lecieć. Czekaj, puścić ci go? Czekaj, tylko bo na dole nie poleci. Mama, nie! On poleci sobie. Ty zapuści go w Tylko uważajcie, świat. coś kapie ta świeczka. Poszedł. Proszę. Już poszedł. Poszedł. Już pójdzie, teraz już pójdzie. Nie pójdzie. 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 Jak nie pójdzie? Pójdzie. Pójdzie, odpali. To jest życzenie. Jak ładnie! Ślicznie. Ma pani życzenie? Ale czas mam! Jak fajnie! Ale mi się podoba. Śliczny. Skąd wy to macie? Ja też tak... No. Poleciał, ale fajnie. A jaki miał na imię twój? Oj, nie wiem. Nie zdążyłam No tak, pomyśleć. tu sobie spuścić. Jeszcze musisz poczekać. Te są lepsze, mama. Te białe są cieńsze. Ale jakieś. poszedł twój do góry. Zaopiekowałam się nim. Zobacz. Bo wszystko jest w Patrz rękach, jak poleciał. wszystko jest w rękach pani. O, patrz, teraz jest wiatr. O, znosi go. No. Ale wysoko. Przy bezwietrze jest lepiej. Legnie, Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że jak wiatr to nam znosiło, to zaraz pójdzie. Ale poleci. Zaraz pójdzie. Mój. No, żeby się szybko nie spaliło. Dziewczyny nie chce polecieć. Patrz, ej, patrz, jak daleko jest mój. Nie, poleciał. Ale wysoko leci. No bo wiatru nie ma, no. Gdzie Grzaniu? Jeszcze trochę go pomachaj go. Chwilę, o tak. Stoi się już. Nie, u góry go trzeba potrzymać. Ej, ale mu jest daleko. Patrz, jak daleko poleciał. Kurde. Powoli. No. Poczekaj, no.